O na fyddai'n haf o hyd, amser i ymlacio gyda ffrindiau a'r teulu ac i fwynhau'r barbeciw. Mae Dad yn cynhesu'r grill, tra mae Mam yn cynhesu yn yr heilwen, ac mae Charlie yn mwynhau'r tywydd braf. Yn y cyfamser, mae gobeithio'n Dad o wybod mwy na neb am y barbeciw wedi cael ei chwalu'n rhacs gan un aelod o'r teulu. Yn gyntaf, y grill. Falle bod gan Dad yr offer i gyd, ond ydy e'n ei ddefnyddio yn gywir? Defnyddiwch offer ar wahân i osgoi croesalogi rhwng cig amrwd a chig sy'n barod i'w fwyta. Gall cig a dofednod amrwd gynnwys germau. Os ydyn yn lledaenu i chi a'ch teulu, gallech chi fynd yn sâl iawn. Mae'n bwysig iawn cadw cig amrwd ar wahân. Da iawn, Dad! Mae Mam wrth i bodd. Diolch i'r holl raglenni coginio yna, mae hi'n gwybod y triciau i gyd yn y gegin. Mae angen mwy na chwythwydr i weld germau yn iawn. Mae'n saffach feddwl ei bod nhw wastad yno. Bydd coginio cig amrwd yn drylwyr yn lladd unrhyw germau sydd arno, felly does dim angen i olchi. Gall golchi ledaenu germau drwy eu tasgu drosto chi a'ch cegin. Yn lle, golchwch bopeth sydd wedi cyffwrdd y cig gyda dŵr cynnes a sebon, gan gynnwys chi eich hunan. Gallwch gadw'ch ffrindiau a'ch teulu ddiogel drwy sicrhau eich bod yn trin cig amrwd yn ofalus. Mae Mam yn arbed amser drwy goginio'r QER o blaen llaw cyn i orffen ar y barbeciw i sicrhau bod y cig wedi goginio'n drylwyr. Da iawn, Mam! Dyw rhai pobl methu aros am y blas barbeciw, ond mae perffeithrwydd yn cymryd amser. Mae angen amser ar gig i'w goginio'n drylwyr. Mae'r rhwydd i'w wirio, does dim angen thermometr arnoch chi, neith Dad y tro! Dyle cig fod yn stemio'n boeth yn y canol gyda dim darnau pinc ar y tu mewn a dyle'r suddio'n rhedeg yn glir. Marciau llawn i bawb! Os ydych chi'n edrych ar ôl y barbeciw, bydd cadw llygad ar y pethau bach yn cadw'ch teulu yn ddiogel ac yn hapus. Mwynhewch yr haf a mwynhewch eich barbeciw.